pasensya nila kayo ko sa kamaring nakaading nira ito kami. Diyos po, di pa ilang natarabi Apuan Diyong, ading ko ay. Maysa na Bangkay ang nakita di talupuloy titawen na ni Michael Jan Vinos alias Anjong at taga-Kalaba Bangkay Abra. Kalpasan na nakita lang yan di Bangkay na ditenga ti Abra River apasat ti Kalaba agarup alas 9 ti bigat. Iti investigasyon ti pulisya. Maysa manggala patagamudeng lapas sinakakita ti Bangkay di biktima. Bale iti idi nakita di mangalap ti palawag na nakita na daytoy nalmes nga nakapakleb isuna. Nga tumtumpaw iti saka na. Iso nga nakita na idi asikgan na pagarup da kanu ket kayo idi masikgan na idi makita nan nga malasin na ket saka gayam iti tao. Dagos man na nagresponde dagiti pulis ken dagiti panakabagiti forensic unit. Patyanda na almes daytoy gapot awmet nyaman na nakita sugat ti biktima. So si Mang Petmet dagiti PFU tayo, Provincial Forensic Unit. So nag-conduct damat iti processing, then in check damat digi body iti victim. Nakita damat nga awan iti external injury na. Kung nati kabagyan na, malay medical man rimorti biktima iti balayda ken saan na nagawid pay. Malum sir nga rumor ti bigat basta no radye malas 4 kas jay rumor di balayda. Yung agawin mat lang ti parbangon no duma kas jay. Ore no kasano ti kinasukir na sir dati. Anak-anak ko dungdungon na sir. Palpalubusan na lataw rin no dati papapanan nang agaw-awid mo. Agtultuloy ti investigasyon ti pulisya iti pasamak. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.